الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan memperdalam selok-belok agama, memahami selok-belok agama, yang dalam istilah agama dipanggil dengan tafaqquh fid din. Tafaqquh fid din. Sebabnya majlis ini Ustaz namakan dengan majlis tafaqquh fid din, iaitu majlis untuk memahami atau mendalami selok-belok agama. Ini sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Barang siapa Allah menginginkan baginya kebaikan, maka Allah akan dorong dia suka mendalami selok-belok agama. Topik khusus pada pagi ini, Ustaz ingin bawa keistimewaan dan panduan munajat. Berdasarkan buku Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah yang Ustaz terjemahkan ke dalam bahasa kita, yang dikarang oleh penyusun asalnya yaitu Muayyad Abdul Fattah Hamdan. Muayyad Abdul Fattah Hamdan. Ustaz hanya sebagai penterjemah saja. Topik yang akan kita bahas tentang buku ini, apakah keistimewaan munajat? Apakah panduan-panduan dalam agama ketika kita bermunajat? Pengetahuan tentang ini sangat mustahak, sangat penting. Kita langsung saja kepada keistimewaan. Tapi bagus juga Ustaz awali sebagai mukaddimah. Buku kecil ini saya terjemahkan dari buku asalnya Awradu Ahli Sunnah wal Jamaah, yang artinya terjemahan asalnya Himpunan Wirid Ahlus Sunnah wal Jamaah. Himpunan Wirid Ahlus Sunnah wal Jamaah itu topik asalnya. Karya Syekh Muayyad Abdul Fattah Hamdan. Buku ini sangat bagus
dan lengkap untuk dijadikan bahan ketika bermunajat dan bertakarrub mendekatkan diri kita kepada Allah. Lebih-lebih lagi pada musim pandemik COVID-19. Semalam Ustaz sudah kirim panduan menghadapi COVID-19 menurut perspektif Islam. Ustaz ada sebut, sudah menjadi sunnatullah, ketetapan Allah, segala sesuatu berlaku berdasarkan sebab. Termasuklah dalam usaha kita melindungi diri daripada musibah, daripada pandemik, ada dua cara. Satu namanya sebab tabi'i dan satu lagi sebab syar'i. Sebab tabi'i maknanya alami, natural. Kita jaga penjarakan. Kita cuci tangan dengan sanitizer. Kita pakai pelitup muka. Kita ambil vaksin. Itu namanya sebab tabi'i. Ada satu sebab lagi, yaitu sebab syar'i. Kita berdoa pada Allah. Kita membaca Al-Quran. Kita banyak berzikir pada Allah. Kita bermunajat pada Allah. Supaya kesannya lebih mantap, adalah sangat baik apabila kedua-dua sebab itu kita ambil. Barang siapa yang ambil hanya satu, abaikan yang satu lagi, dia akan jadi orang yang pincang. Muslimat yang pincang. Pincang dengan makna tidak sempurna. Dia pakai mask, jaga penjarakan, ambil vaksin. Kononnya itu boleh menyelamatkannya? No. Belum tentu. Apalagi kata pakar vaksin. Vaksin masih lagi ada kemungkinan boleh dijangkiti oleh virus. Itu sebabnya kita perlu kepada doa. Itu sebabnya orang yang ambil vaksin macam orang kafir, jaga penjarakan, cuci tangan, dia tidak dekatkan diri kepada Allah. Kalau ada orang Islam seperti itu namanya muslimat yang pincang. Terlalu bangga dengan usaha atau sebab yang mereka telah lakukan. Berapa banyak orang yang sakit lalu ambil obat, rawatan, mati juga. Obatnya tak sembuh juga. Atau sebaliknya, orang hanya berdoa saja, munajat saja, vaksin tak mau diambil. Penjarakan tidak dijaga. Tidak basuh tangan, tidak pakai mask, juga pincang. Bukan yang hanya ambil sebab tabi'i saja, abaikan sebab syar'i. Yang hanya ambil sebab syar'i, sebagaimana pandangan setengah-setengah ustaz yang bercakap tentang vaksin padahal tidak ada ilmu tentang vaksin, tidak ada ilmu tentang
rawatan COVID-19, bercakap macam orang yang pakar dalam rawatan atau obat-obatan. Padahal ilmu tentang obat-obatan, khasnya vaksin, zero. Bercakap dengan sombong. Yang diharapkannya hanya baca Quran, doa, juga pincang ustaz itu. Yang sempurna, ambil kedua-duanya. Ustaz buat contoh. Bila nak naik kereta atau motor, kita pakai topi geledah. Kita pakai tali geledah kalau naik kereta. Ini namanya sebab tabi'i yang boleh difikirkan. Andai kata terjadi kelanggaran atau aksiden, kita akan selamat insya-Allah. Apalagi ada belon di depannya. Itu semua sebab tabi'i. Tetapi apabila dia iringi ketika keluar rumah, baca bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Yang Nabi pernah sebut, siapa yang membaca doa itu sebelum dia berangkat atau keluar rumah, Allah akan selamatkan dia pergi dan balik. Jadi dua-dua kita ambil. Jadi dalam hal ini bagus jaga SOP dan in the same time kita juga banyak bermunajat mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Yes. Ustaz dah jelaskan dengan panjang lebar dalam panduan menghadapi pandemik COVID-19 menurut kacamata Islam. Itu cara yang betul. Buku ini saya namakan Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semoga usaha penyusun asalnya Syekh Muayyad Abdul Fattah Hamdan dan penterjemahnya serta keluarganya diterima oleh Allah SWT sebagai sebahagian daripada amal salehnya dan selanjutnya mendapat balasan setimpal di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Untuk pengetahuan semua, buku ini termasuk buku yang banyak permintaan. Dengan bahasa lain, sangat laris setiap hari. Ustaz kena kirim 20, 30, 100 setiap hari. Selain buku yang pertama, Wirid Rasulullah pagi dan petang. Dua buku ini sangat banyak permintaan. Saya sebagai penterjemah dengan tawaduk dan rendah hati mohon teguran membina daripada pembaca jika terdapat kekurangan atau kesilapan dalam buku ini. Sebab kita bukan manusia sempurna. Ada saja kadang-kadang tersilap, terlupa dan lain-lain. Untuk itu semua atau sebelumnya saya ucapkan jazakumullahu khairan katsira. Okey, sekarang kita masuk kepada topik keistimewaan munajat. Apa makna munajat? Buku Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah ini mempunyai beberapa kelebihan atau keistimewaan tersendiri. Buku ini ada kelebihan dan keistimewaan tersendiri yang mungkin tidak terdapat dalam buku-buku zikir atau doa-doa yang lain. Yang barangkali tidak terdapat di dalam buku zikir dan doa yang lain. Di antara keistimewaan buku ini, Ustaz sebut di sini ada 4 keistimewaan. Semua doa dan zikir dalam buku ini
diambil dari ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Kalau itu sumbernya, mengapa mesti dipertikaikan? Ini di antara keistimewaan buku ini. Zikir dan doa yang ada di dalamnya sama ada diambil dari ayat Quran atau hadis Nabi yang derajatnya pula sahih. Yang kedua, keistimewaannya. Semua hadisnya dilengkapi dengan takhrijnya. Yang maksudnya dikeluarkan dan dinilai derajat hadis-hadisnya masing-masing. Sebab ada setengah-setengah buku zikir wirid, dia sebut hadis saja tanpa menyebut hadisnya sahih atau tidak. Dan ternyata semua hadisnya sahih belaka. Sehingga setiap orang yang mengamalkannya merasa lebih yakin tanpa sedikit pun keraguan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Siapa yang baca buku ini dan mengetahui zikir tersebut dari ayat Quran, sila rujuk di Quran. Dan kalau ternyata ianya daripada hadis Nabi, riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim, dan disebut pula hadis An-Nasa'i, Ahmad, Tirmizi, derajatnya, amalkan saja. Uday punya pandangan berbeza dengan pandangan setengah ulama. Untuk mengamalkan sesuatu wirid, zikir, tidak perlu kepada ijazah guru. Tak pernah ada istilah itu di zaman Nabi dan para sahabat. Kalau confirm bahwa amalan itu dari ayat Quran, amalan itu ada hadis yang menyebutkannya secara sahih, amalkan saja. Tak perlu minta ijazah. Minta maaf kalau Ustaz punya pandangan demikian. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Karena Nabi tak pernah sebut mesti minta ijazah daripada guru. Dia banyak juga jamaah tanya pada Ustaz, izinkan ya Ustaz untuk saya amalkan. Tolong beri Ustaz ijazahnya. Ustaz kata tak perlu, amalkan saja. Yang ketiga, dinyatakan juga dalam buku ini fadilat atau kelebihan bagi setiap zikir dan doanya. Sehingga setiap orang yang mengamalkannya dapat menyesuaikan wirid yang dibacanya dengan hajat mereka masing-masing. Ada munajat puji-pujian, ada munajat perlindungan, ada munajat selawat, dan bermacam-macam nanti di dalamnya. Kita boleh pilih sesuai dengan hasrat kita ketika itu. Itu sebabnya dalam kondisi kita ditimpa oleh pandemik COVID-19, barangkali yang paling sesuai adalah munajat perlindungan. Sebab kita minta dilindungi oleh Allah. Yang keempat, wirid dalam buku ini telah dihimpun menurut kelompok masing-masing, yaitu wirid pujian, wirid selawat, wirid istighfar, wirid permohonan, wirid perlindungan, wirid ruqyah, wirid agar terhindar dari musibah, wirid pagi dan petang.
Semuanya ada kelompok-kelompok. Dengan beberapa kelebihan di atas. Dengan beberapa kelebihan di atas. Kita sebut ada 4 kelebihan tadi. Diharapkan semoga buku ini dapat dijadikan pegangan tetap bagi setiap yang mengamalkannya dan menyebarkannya kepada saudara mara dan kenalan yang disayangi agar mereka tidak tersalah dalam cara mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Istilah mendekatkan diri kepada Allah ini dipanggil dengan ibadat. Ingat selalu, syarat ibadat yang diterima oleh Allah ada 2. Bagi kita umat Islam ada 2. Pertama, kita hendaklah baca, beribadat, ikhlas lillahi ta'ala. Bukan menunjuk-nunjuk. Dan ada syarat yang kedua, ibadat, mendekatkan diri kepada Allah. Syarat kedua, yang sungguh banyak umat Islam yang terlepas pandang. Lupa, lalai dengan syarat kedua ini. Syarat kedua, ittiba'ur rasul. Ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ittiba'ur rasul, Ustaz dah jelaskan di dalam buku lain, termasuk buku yang akan kita pelajari nanti, dalam seminggu 2 minggu akan datang, bila dah selesai dicetak. Semalam Ustaz dapat WhatsApp daripada printer. Bukunya sudah siap dicetak. Cuma karena PKP, kami mengalami kesulitan untuk binding. Setiap buku Ustaz pastikan dijahit supaya tidak mudah terlepas. Nah, sampai ke bahagian dijahit, dibinding, ada masalah. Sebab semua printing diarahkan oleh kerajaan tidak boleh bekerja sepenuh masa. Atau paling kurang hanya separuhnya saja atau sepertiga pekerja yang boleh datang. Oleh sebab itu, mereka minta ditangguhkan dalam seminggu 2 minggu ini sehingga selesai PKP. Di dalam buku tersebut nanti Ustaz akan sebut. Dan Ustaz dah sebut pun sebelum ini. Di antara panduan, sebab buku tersebut Ustaz namakan 12 panduan beribadat pada Allah. Di antara panduan itu adalah ittiba'ur rasul. Ittiba' pula ada 6 macam. Jenisnya zikir, macam mana cara membacanya. Yang kedua, timingnya, bila patut dibaca. Yang ketiga, masanya. Yang kelima atau keempat, bilangannya. Semuanya itu mesti ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nanti kita akan bahas dengan panjang lebar tentang ittiba'ur rasul. Nah, sekarang kita masuk ke bahagian yang kedua, panduan dalam bermunajat. Dalam masalah panduan ini ada 12 panduan. Ini lainnya yang Ustaz katakan buku yang belum siap itu, insya-Allah seminggu atau 10 hari lagi akan siap. Itu panduan ibadat kepada Allah. 12 panduan. Setebal lebih kurang mungkin 80 atau 90 muka surat. Panduan di sini lain. Ini panduan khas untuk munajat. Kita teruskan. Panduan yang pertama, munajat. Apa makna munajat? Munajat berasal dari bahasa Arab yang maknanya merahasiakan. Munajat maknanya merahasiakan. Itu sebabnya makna munajat
pada asalnya berbisik-bisik. Bukan namanya munajat apabila dia dibaca terlolong-lolong. Diambil dari kata najwa. Najwa, munajat berasal dari kata yang sama. Berkata-kata dengan suara yang rendah. Munajat berasal dari bahasa Arab yang maknanya merahasiakan. Jadi maksud munajat atau bermunajat ialah mendekati atau mendampingi Allah dengan cara berdoa atau berzikir dan lain-lain. Ustaz ambil ini dari kamus Dewan Bahasa, Kamus Dewan, edisi ketiga, halaman 907, Dewan Bahasa dan Pustaka. Munajat juga diartikan percakapan rahasia. Percakapan rahasia. Secret conversation. Secret conversation. Percakapan rahasia. Lihat Dictionary of Modern Written Arabic oleh J. Milton Cohn, cetakan ketiga, halaman 946. Lengkap. Makna perkataan munajat. Berbisik-bisik. Itu sebabnya munajat selalu digunakan istilah bila kita memohon sambil merintih dengan suara yang rendah pada sepertiga akhir malam. Selalu disebut dengan bermunajat. Okey, perkataan kedua, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebab Ustaz kaitkan munajat itu dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini bukan munajat Syiah. Ini bukan munajat Khawarij. Ini bukan munajat Qadiani. Ini bukan munajat Murji'ah, Jabariyah, Qadariyah yang kita belajar pada hari Ahad yang lalu, mazhab-mazhab dalam akidah. Kita khaskan Ahlus Sunnah wal Jamaah karena itu saja puak yang akan selamat menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Ustaz bahas dulu dari sudut bahasa. Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Munajat apa maknanya? Ahlus Sunnah pula apa maknanya? Allahu Akbar. Ini yang maksudnya kefahaman dalam beragama. Jangan setiap yang ditanya tak tahu, tak tahu, tak tahu, tak tahu. Muslim-muslimat yang punya sikap seperti itu, merekalah mangsa utama iblis dan syaitan untuk dipesongkan daripada ajaran yang sebenar. Kita mesti tahu munajat itu apa maknanya. Ahlus Sunnah wal Jamaah apa maknanya. Baru kita boleh melawan syaitan. Ahlus Sunnah wal Jamaah ialah satu golongan dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dijamin akan terselamat dari api neraka. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa sataftariqu ummati ala 73 firqah." Ini terjemahannya. Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. Semua masuk neraka kecuali satu puak saja, iaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang diistilahkan dengan kadang-kadang ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku, kata Nabi, dan ikut sahabat-sahabatku. Ada pula jawaban lain, al-jamaah, maksudnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Demikian maksud hadis riwayat Imam Tirmizi. Tentang bab itu kita telah bahas banyak dalam bab akidah. Yang ketiga, panduan bermunajat. Bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengandungi doa dan zikir adalah termasuk ibadat utama. Jangan lupa
zikir, doa, munajat, wirid, semuanya termasuk ke dalam ibadat. Yang dipanggil dengan lebih khusus lagi, ibadatul lisan, ibadat lidah. Sebab ibadat ada ibadat badan seperti salat, ada ibadat harta seperti zakat dan wakaf, sedekah. Ada ibadat badan seperti ibadah salat. Ada ibadatul qalbi, ibadat hati seperti sabar, takut, tawakal. Adapun munajat, wirid, zikir, dia termasuk ibadat lisan. Oleh itu sangatlah tepat jika kita bermunajat kepada Allah dengan doa-doa dan zikir-zikir yang diambil daripada Al-Quran dan hadis-hadis Nabi yang sahih. Ingat, salah satu syarat ibadat mesti ikut cara Rasul. Yang keempat, ada kemungkinan para pembaca mendapati beberapa zikir atau doa dalam buku ini hampir bersamaan bentuknya. Bacaannya sama. Namun penulis bawa juga wirid berkenaan di sini. Karena setiap wirid mempunyai kelebihan tersendiri yang tidak terdapat pada wirid yang lain. Kadang-kadang dalam buku munajat terdapat wirid-wirid yang Ustaz dah sebut di dalam buku wirid Rasulullah pagi dan petang. Kadang-kadang, bukan semua, kadang-kadang ada Ustaz masukkan di sini. Itu maksudnya. Jangan merasa heran. Sebab kadang-kadang wiridnya sama bunyinya, tapi fadilatnya lain. Bila dia dibaca pada timing yang berbeza. Ustaz selalu buat contoh. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar 33. Diakhiri dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah hingga akhir. Bila dibaca habis salat fardu, fadilatnya, kelebihannya, Allah akan hapus dosanya walaupun sebanyak buih di atas lautan. Bila wirid itu dibaca setelah selesai salat fardu. Tapi bila wirid yang sama dibaca sebelum tidur malam, maka Allah akan beri dia kekuatan tenaga, kekuatan fizikal, sehingga boleh buat banyak kerja-kerja harian. Sebagaimana tertera di dalam kitab Al-Wabil oleh Imam Ibnul Qayyim, 100 faedahnya zikrullah. Satu di antaranya, berzikir dapat menguatkan jasmani selain rohani. Yang kelima, tujuan utama wirid ini dihimpunkan. Ini ingat. Ustaz hanya menterjemahkan ya, bukan Ustaz yang reken. Tapi karena Ustaz melihat sangat mustahak, lalu Ustaz tergerak untuk menterjemahkannya agar dapat diamalkan oleh umat Islam Nusantara. Indonesia, Singapura, Brunei, Malaysia, Selatan Thailand, yang barangkali di antara mereka tidak faham dalam bahasa Arab, Ustaz terjemahkan. Tujuan utama wirid ini dihimpunkan ialah agar setiap umat Islam yang berfahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah mempunyai wirid dan atau amalan tetap yang benar-benar sahih untuk diulang-ulanginya setiap hari selagi hayat di kandung badan. Selagi hayat di kandung badan. Itu sebabnya buku ini dan satu lagi buku wirid ini pernah direkmen oleh orang-orang yang cukup terkenal, antara lain Profesor Dr. Muhaya. Ada juga beberapa artis,
kalau tak salah namanya Lelofa, yang memiliki buku ini lalu menyarankan kepada followers mereka masing-masing miliki buku ini. Sehingga Ustaz dan tim tak larat untuk melayannya. Sebentar habis dicetak lagi, habis dicetak lagi, habis dicetak lagi. Terima kasih kepada mereka. Mudah-mudahan mereka mendapat ganjaran sebagaimana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dalu ala khairin kafa'ilih. Siapa yang menganjurkan kepada suatu kebaikan, maka dia dapat pahala sama dengan orang yang dianjurkannya itu mengamalkan kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Demikian juga sebaliknya. Andai kata ada wirid, ada amalan-amalan yang mengarut, ada unsur bid'ah, ada unsur syirik, lalu disebar-sebarkan, juga orang yang menganjurkan mengamalkan amal-amalan yang tidak ada asasnya juga akan terima dosa sama dengan dosa sekian banyak orang yang melaksanakannya terhadap anjurannya. Itu sebabnya bila kita hendak forward, kirim WhatsApp, jangan kirim sesuatu yang tidak pasti kebenarannya. Salah-salah yang diharapkan pahala, tiba-tiba dapat dosa jariah. Bukan pahala yang mengalir, tetapi dosa yang terus mengalir selagi orang-orang yang dia anjurkannya itu mengamalkannya. Sekali lagi Ustaz ucapkan banyak terima kasih kepada pihak-pihak tertentu yang turut mewar-warkan agar mengamalkan apa yang ada dalam dua buku ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang keenam, bermunajat dengan wirid-wirid yang diambil dari Al-Quran dan Al-Hadis, As-Sunnah setiap hari. Bukan saja dapat menguatkan rohani seseorang, tetapi juga dengan izin Allah dapat melindungi manusia daripada musibah atau gangguan makhluk yang jahat. Allahu Akbar. Itu sebabnya ada wirid atau munajat perlindungan. Allah akan lindungi kita bukan saja daripada musibah zahiriyah atau musibah zahirah, musibah yang nyata, tapi musibah-musibah yang tidak nyata seperti gangguan syaitan, sihir orang, pukau orang, orang kirim sesuatu ingin membinasakan kita. Berkat kita mengamalkan wirid-wirid perlindungan, Allah akan lindungi kita. Sama ada daripada gigitan binatang berbisa, ular, kalajengking, lipang dan lain-lain, juga dari gangguan syaitan dan iblis. Yang ketujuh, di antara tempat dan waktu yang paling baik untuk bermunajat dengan himpunan wirid-wirid ini, yang paling baik adalah pada sepertiga akhir malam, pada hari Jumaat, malam-malam 10 akhir dalam bulan Ramadan, hari-hari Arafah, hari-hari Mina, ketika tawaf, ketika sa'i, ketika melontar jamarat,
10 hari pertama dalam bulan Zulhijjah, antara azan dengan qamat, waktu dalam sujud ketika salat, ketika hujan turun dengan lebat, ketika kita sedang musafir, ketika sedang berpuasa atau berbuka, atau pada bila-bila masa sahaja, sama ada waktu malam atau waktu siang. Itu yang paling afdal. Lihat kitab Mukhtasar An-Nasihah, himpunan nasihat, halaman 170. Okey, dah 7 dah panduannya. Yang ke-8, jika munajat dengan wirid ini menjadi amalan, amalan tetap. Ustaz ulang. Panduan yang ke-8, jika munajat dengan wirid ini menjadi amalan tetap seseorang pada waktu malam, lalu dia luput atau terlupa membacanya pada waktu malam karena tertidur atau sebab-sebab tertentu, maka baik baginya jika dia membacanya di antara salat subuh dengan zuhur. Mungkin jam 8, mungkin jam 9, mungkin jam 10. Itu untuk cover munajat waktu malam. Karena terlupa, sebagusnya kita baca di antara subuh dengan zuhur. InsyaAllah kita akan mendapat ganjaran yang sama. Yang ke-9, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang tertidur atau terlupa dari wiridnya, siapa yang tertidur atau terlupa dari wiridnya, lalu dia qada atau ganti membacanya antara subuh dengan zuhur, maka ditulis pahala baginya seolah-olah dia telah membaca pada malamnya. Ini kata-kata Umar mengutip atau meminjam kata-kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan itu terdapat di dalam kitab Al-Adhkar Imam An-Nawawi, halaman yang ke-19. Al-Mabarkafuri berkata pula, hadis ini menjadi dalil agar kita mengekalkan wirid. Agar kita mengekalkan wirid. Oleh itu, jika kita luput membacanya, hendaklah diganti pada masa yang lain. Tuhfatul Ahwazi oleh Mabarkafuri, jilid 2, halaman 430. Sedikit Ustaz ingin singgung makna wirid. Bila ingin dapat makna wirid, baca pada permulaan buku wirid. Ustaz lebih suka bila membahas tentang sesuatu, kita kena faham dulu apa makna sesuatu itu. Membahas tentang salat, apa makna salat? Membahas tentang as-saum, puasa, apa makna puasa? Membahas tentang umrah, tentang haji, tentang zakat, apa makna umrah, haji, zakat? Menurut bahasa dan istilah. Dia ada 2 makna. Menurut bahasa lain, menurut istilah lain. Ustaz buat contoh. As-sawmu lughatan asab al-imsak. Puasa menurut bahasa adalah menahan. Menurut istilah syarak, bukan bahasa, istilah syarak,
menahan dari segala yang boleh membatalkan puasa sejak dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Itu definisi makna puasa menurut agama, menurut syarak. Tapi puasa menurut bahasa menahan. Itu sebabnya puasa yang paling sempurna bila kita menahan dari segala-gala yang tidak diredai oleh Allah. Bukan setakat makan dan minum, jima, merokok. Kita juga mesti menahan lidah dari mengumpat, mata dari memandang yang haram, telinga dari mendengar yang haram, kaki pergi ke tempat yang haram, tangan mengambil milik orang lain, rasuah, curi. Semua mesti kita tahan. Demikianlah. Bila disebut munajat, apa makna munajat? Nah, bila disebut wirid, apa makna wirid? Ringkasnya hadirin dan hadirat. Ini, halaman 1 lagi Ustaz sebut. Apakah makna wirid? Panjang pembahasannya. Ringkasnya macam ini. Sesuatu amalan yang apabila dilakukan secara istiqamah, konsisten, berterus-terusan, sesuatu itu dipanggil wirid. Dan wirid bukan hanya dalam bentuk bacaan. Seperti ada orang yang sejak gadis lagi, setelah balik, menjadi amalannya puasa Senin dan Kamis. Senin Kamis puasa sunat. Kalau dia sedang tidak uzur, tidak datang haid, tak pernah tinggal. Bermakna puasa sunat Senin Kamis itu sudah menjadi wiridnya. Barang siapa yang tidak pernah tinggal buat tahajud dan witir setiap malam, itu maknanya tahajud dan witir sudah menjadi wiridnya. Barang siapa yang tidak pernah meninggalkan salat duha walau 2 rakaat setiap pagi, itu maknanya dia telah jadikan duha sebagai wiridnya. Kena faham. Wirid bukan hanya. Itu sebabnya barang siapa yang membaca sekian bacaan-bacaan yang dihimpun sebagai wirid pagi dan wirid petang, setiap hari dia baca, itu juga dipanggil wirid. Tapi ingat, wirid bukan hanya setakat ucapan lidah. Amalan-amalan sudah menjadi wiridannya. Setiap bulan dia bantu untuk makan minum santri atau pelajar tahfiz Al-Quran di Batam. Walau hanya RM30 sebulan. Tapi dia tidak lepas, tidak pernah lupa untuk memberi bantuan sebagai ibu asuh atau bapa asuh atau orang tua asuh. Itu juga termasuk ke dalam wirid. Yes, itu makna wirid. Oleh sebab itu, Ustaz ulang sekali lagi. Karena wirid dalam buku ini dari kalamullah. Ustaz ulang kata-kata Mabarkafuri. Hadis ini menjadi dalil agar kita mengekalkan wirid. Oleh itu, jika luput membacanya, maka hendaklah diganti pada masa lain. Boleh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh apabila kita tertidur daripada salat witir, salatlah witir itu pada waktu siang. Tapi dengan ketentuan, buat witir pada waktu siang dalam bilangan genap. Biasa buat 3 rakaat. Ketika dikada pada waktu siang, jam 9 ke jam 10,
Niatnya tetap witir, tapi buat 4 rakaat. Atau 2-2. Walaupun namanya witir. Jangan tanya Ustaz, mengapa? Bukankah witir itu maknanya ganjil? Betul? Tapi Nabi yang suruh. Qada witir hendaklah dalam bilangan genap. Kalau biasa buat 5 rakaat, buat jadi 6 rakaat. Kalau 7 rakaat, buat jadi 8 rakaat. Kalau buat umpamanya witir biasanya 1 rakaat, buat 2 rakaat. Itu namanya ittiba. Nabi yang suruh. Jangan banyak tanya. Cuma perlu tambah ilmu. Pak Ustaz, tak pernah kami dengar macam itulah. Ingat, hadirin dan hadirat, tidak pernah dengar bukan bermakna benda itu tidak ada. Awak saja yang selama ini kurang membaca, mendengar ilmu-ilmu agama, yang didengar hal-hal dunia saja. Lalu cakap, tak pernah dengarlah. Memang tak pernah dengar karena awak selama ini tak suka dengar. Sekarang baru mau dengar. Namun demikian, alhamdulillah, daripada kawan-kawan kita sejak muda sampai hari ini tak suka dengar ilmu agama. Tiba-tiba innalillah. Minta pula kawan-kawan supaya doa. Kita doakanlah. Tapi sebenarnya ingat sabda Nabi. Innamal a'mal bil khawatim. Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu setelah mati adalah amalmu yang terakhir. Al-khawatim, dari khatam. Sebab yang jadi ukuran di sisi Allah bukan perbuatan dan sikap kita masa muda, bukan. Berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Bukhari tadi, innamal a'mal bil khawatim. Sesungguhnya amal yang paling menentukan adalah amal yang menamatkan, amal yang penamat, maknanya menjelang mati. Itu sebabnya andai kata dulu tidak tutup aurat, umur 17 tahun, 20 tahun, 25 tahun, dedah aurat. Kadang-kadang salat, kadang-kadang tidak, kadang-kadang puasa, kadang tidak. Maksiat dilakukan. Sekarang umur dah 60, 70, kita dah mula dekatkan diri kepada Allah. Sehingga kita meninggal dunia dalam keadaan ada ilmu. Kita taubat. Kita tidak akan buat lagi amal-amal dulu. Sikap itu sangat terpuji. Itu yang dimaksudkan oleh Nabi dengan hadis tadi. Tentang rakan-rakan kita yang diajak tak mau dengar, itu urusan mereka. Tugas kita hanya mengajak saja. Hidayah jenis pertama. Explain, bimbing, tapi membuka hati seseorang, itu kerja Allah. Jangan kata Allah tidak adil. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kalau kita sudah mulai insaf, lalu didorong oleh Allah untuk suka mendengar panduan-panduan agama, alhamdulillah. Tapi kalau kita tidak mau tobat, tidak mau membetulkan keadaan, lalu Allah tak bagi. Jangan tuduh Allah zalim. Bila diajak saja, lihat sungguh. Itu sebabnya Allah, jika menginginkan seseorang itu menjadi orang yang baik-baik, niscaya Allah dorong dia.
mendalami selok-belok agama. Itu sebabnya kata Nabi dalam hadis lain, siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah mudahkan baginya jalan ke syurga. Allahumma ja'alna minhum. Kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Berdasarkan hadis Nabi, sesungguhnya amal yang paling menentukan adalah amal yang terakhir. Akhirnya muncullah satu kaedah, formula. Apa bunyi formula itu? Formula atau kaedah itu sangat menggembirakan orang-orang yang sudah umur lanjut, lansia, warga lanjut usia. Warga emas sangat gembira dengan kaedah ini. Apa dia? Al-ibrah bikamalin nihayah la binaqsil bidayah. Yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayatnya. Bukan yang jadi ukuran di sisi Allah serba kekurangan di masa mudanya. Minum arak, berjudi, berzina, dedah aurat. Masa muda. Sekarang dah tobat dah. Bukan saja tidak buat lagi perkara-perkara tak senonoh, kita sempurnakan ibadat kita dengan menambah ilmu pengetahuan. Itu sebabnya kita mohon pada Allah, Allah makhtim lana bihusnil khatimah. Ya Allah, akhirilah hidupku dengan akhir yang baik. Maknanya akhir dalam iman, akhir dalam amal saleh, amal yang betul. Sebelum menghadap Allah Azza wa Jalla. Minta maaf kalau sedikit menyimpang, tapi Ustaz kira itu sangat perlu untuk diingatkan selalu. Maklumlah manusia ini pelupa. Ustaz ulang sekali lagi yang ke-10. Karena wirid dalam buku ini dari kalam Allah dan kalam Rasulnya yang lebih mengetahui akan kemaslahatan umat manusia, maka kita yakin barang siapa memeliharanya dan mengamalkannya dengan sungguh-sungguh, maka dia layak dengan izin Allah mendapat perlindungan daripada segala kejahatan dan akan mendapat kebaikan di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tapi kena amalkan secara istiqamah, konsisten, berterus-terusan. Yang ke-11, Imam Ibnu Taimiyah berkata, adapun orang-orang yang mengambil wirid-wirid, yakni doa dan zikir tidak syar'i, yang tidak diajar oleh Nabi, bukan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka wirid seperti itu adalah dilarang. Selawat begitu banyak diajar oleh Nabi. Yang dia utamakan selawat tafrijiyah, selawat syifa, dan macam-macam lagi. Padahal para ulama akidah menilainya ada unsur-unsur yang tidak betul dalam salawat tersebut. Sebab telah memberi kepada Rasulullah hak Allah. Kami bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membuka apa yang tertutup, yang telah menyembuhkan yang sakit, yang telah memberi kelapangan bagi orang kesusahan. Betul tak itu sebenarnya rububiyah Allah? Mengapa dibagi hak itu kepada Nabi Muhammad? Setengah ulama mengatakan dalam selawat tafrijiyah ada unsur syirik. Sebab memberi hak Allah, menyembuhkan penyakit, membuka yang tertutup, melapangkan orang yang kesulitan. Itu hanya kerja Allah Azza wa Jalla yang dipanggil dengan tauhid rububiyah. Tak boleh kita bagi pada Nabi Muhammad. Itu terdapat dalam salawat tafrijiyah. Itu diajar oleh banyak-banyak ustaz. Orang kalau tanya ustaz anjurkan jangan.
Mengapa tinggalkan apa yang Nabi sudah ajarkan? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hadis riwayat Muslim. Ada hadis riwayat Bukhari Muslim. Mengapa ambil salawat-salawat yang tidak ada sumbernya dari Nabi? Allahu Akbar. Coba dengar apa komen Imam Ibnu Taimiyah. Ini sebabnya banyak orang-orang pembuat bid'ah itu tak suka dengan Ibnu Taimiyah karena beliau bercakap betul. Cuma bercanggah dengan apa yang mereka amalkan. Coba dengar apa lagi. Setiap wirid yang ada sumbernya dari Al-Quran dan As-Sunnah mempunyai tujuan yang tinggi lagi sahih. Tidak ada orang yang lebih mengutamakan wirid-wirid yang direka-reka baru oleh manusia, bid'ah, kecuali hanya orang yang jahil dan melampaui batasan. Kata Ibnu Taimiyah, itu sikap orang bodoh. Utamakan makhluk yang tidak maksum, ketepikan insan yang maksum. Mendakwa ikut mazhab Syafi'i. Tapi apa yang Asy-Syafi'i katakan, jika pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak olehmu pendapatku ke tembok. Ambil hadis yang sahih. Yes, itu yang betul. Lihat Majmu' Fatawa Imam Ibnu Taimiyah. Nah, yang terakhir, yang ke-12, dinasihatkan kepada mereka yang ingin memilih hanya wirid tertentu. Dalam ini banyak, ada wirid perlindungan, ada wirid permohonan, ada wirid ini dan itu. Tapi jangan lupa, bagi yang ingin memilih wirid-wirid tertentu, jangan lupa mendahulukannya dengan wirid puji-pujian dan wirid selawat. Sebabnya wirid puji-pujian dan wirid selawat kita akan dapati pada bahagian pertama dan kedua. Itu perlu. Apa sebab, Pak Ustaz? Ini dia. Sebab Nabi bersabda, doa seseorang tidak akan diangkat. Dengan kata lain, tidak akan diterima. Andai kata doa itu tidak diawali dengan puji-pujian pada Allah dan selawat kepada Nabi. Kita baca. Dinasihatkan kepada mereka yang ingin memilih hanya wirid tertentu, seperti hanya wirid istighfar, mohon ampunan, atau wirid isti'anah, mohon pertolongan, atau wirid isti'azah, memohon perlindungan, maka hendaklah mereka memulainya dengan wirid puji-pujian dan wirid selawat, ataupun sebahagian daripadanya. Tak perlu baca semua. Cukup dengan membaca Alhamdulillahirabbil alamin. Dah tahmid dah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Dah salawat dah, baru ikuti dengan wirid. Walau sependek itu. Hal ini karena menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa kata Nabi? Doa akan terhalang sehingga diawali dengan pujian, tahmid dan selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Tabrani. Berbahagialah orang yang mempunyai dua buku ini. Andai kata kandungannya diamalkan setiap hari, semampu yang boleh. Semampu yang boleh. Bukan hanya untuk diletakkan di tempat buku atau ditayangkan dalam almari. Tak cukup sekadar ditengok. Kena diamalkan apa yang ada di dalamnya. Mari kita berdoa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri kita kekuatan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Tuhan kami bersyukur karena Engkau beri kami
kesempatan dan peluang pada pagi ini untuk mendengar panduan-panduan dan keistimewaan tentang munajat. Kami sangat perlu untuk senantiasa bermunajat kepadamu, mengadu kepadamu terhadap kesulitan yang kami hadapi. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan jasmani dan rohani untuk senantiasa memperbetul ibadat kami, akhlak kami, akidah kami, supaya kami kelak bila menemui Engkau akan reda pada kami, sehingga kami layak memasuki syurga-Mu, ya Allah. Minggu hadapan, insya-Allah, kami bercadang ingin belajar lagi tentang buku ini yang berkaitan dengan munajat puji-pujian, munajat selawat, munajat istighfar, munajat isti'anah, dan lain-lain. Kesemuanya itu kami perlu tahu, ya Allah. Sebab karena kelekaan kami dengan dunia, kami tidak banyak dengar tentang perkara ini semua pada masa-masa silam. Kami ingin menutup kekurangan. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, agar dapat menyempurnakan agama kami sebelum kami menemui-Mu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, terdapat sesetengah negara sudah berkurang COVID-19 merebak di negara mereka. Sebagaimana berita yang kami perolehi, berkat mereka bekerja keras untuk melindungi atau menjauhi jangkitan dengan menjaga SOP. Tapi sayangnya, ya Allah, ya Tuhan kami, mereka hanya mengambil sebab tabi'i dengan vaksin, dengan menjaga social destinasi fizikal, dengan sanitizer, dengan pelitup muka, tapi mereka tidak memiliki sebagaimana kami memiliki, yaitu sebab syar'i. Kami baca Quran, kami berzikir, kami berdoa kepadamu. Sebab kami yakin dengan mengambil kedua-dua sebab ini, tabi'i dan syar'i, kami akan lebih selamat daripada mereka. Bukan hanya selamat di dunia, tapi juga selamat di akhirat. Oleh sebab itu, beri kami kekuatan, ya Allah, untuk senantiasa mendalami selok-belok agama, sehingga kami layak mendapat keredaan-Mu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Hadirin